Veysel Bey ile bizim ilk karşılaşmamız İstanbul Teknik Üniversitesi'ndendir. Ben öğrenciyken kendisi İnşaat Fakültesi'nde asistandı, öğretim görevlisiydi. Oradan başlayan tanışıklığımız İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde devam etti. Kendisi İstanbul'un susuzluktan kavrulduğu bir dönemde çok büyük işler yaparak en büyük sorununu Sayın Cumhurbaşkanımızın belediye başkanlığında halletti. Biz de keza deniz ulaşımında Cumhurbaşkanımızla beraber çalıştık. Daha sonra AK Parti iktidarında biz bakanken başlangıçta Devlet Su İşleri Genel Müdürü, daha sonra Orman ve Su İşleri Bakanı olarak çok güzel projelere imza attı. Önce Çevre Orman Bakanı, o kapandı. Önce Şimdi evet yani dolayısıyla şimdi o da kapanıyor. Allah bir kapıyı kapatır, bir kapıyı açar. Onun için endişe etme hocam. Dolayısıyla eskiden bir baraj, iki baraj yapanlara krallar deniyordu. Baraj kralları. Bizde artık yüzlerle, binlerle ifade ediliyor. Elhamdülillah dolu dolu hizmetleri ülkemize, milletimize kazandırdık. Dağ gibi sorunları, dağ gibi hizmetlere dönüştürdük. Türkiye her alanda büyük başarılara imza attı. Az önce icraatların şöyle %1'i bile değil, binde birinden bahsetti. Orman varlığını arttıran nadir ülkelerden bir tanesiyiz. 1,5 milyon hektar orman varlığının artması önemli bir şey. 4 milyar fidanın toprakla buluşması çok önemli bir şey. Ben bakanlığım sırasında özellikle bu bölünmüş yolların etrafı, refüjlerin ağaçlandırılması konusunda kendisinden çok destek aldım. Teşekkür ediyorum. Biz bu orman varlığını arttırma, fidan dikme işini çok önemsedik. Sağ olsun bakanımız da bunu aynı şekilde hep uygulamaya koydu. Hatta bir seferinde biz şu kadar fidan diktik filan deyince yok bu kadar dikilmemiştir filan diye bize itirazlar geldi. Ben de dedim ki inanmayan saysın dedim. 4 milyon fidan ömrünüz geçer saymakla bitiremez. Yani bunlar önemli hizmetler. Dolayısıyla şimdi artık gider ayak dikili bir ağacımız olsun diye buradayız. Son ağacımızı da dikelim, fidanımızı da dikelim. Sağ olsun güzel bir düşünce. Sayın Bakanımız böyle bir hatıra ormanı tertip etmiş ve de külliyenin içerisinde olması da anlamlı. Yani Başbakanlık külliyeye dahil oldu. Ormanıyla, çiçeğiyle, böceğiyle, her şeyiyle artık külliyenin bünyesine girmiş vaziyette. Senin bakanlık da henüz daha umudunu yitirme hocam. Yani parçalandı, birleşti. Her sonunda tekrar sen çıktın piyasaya. Bu sefer de Allah kerim diyelim. Şaka bir tarafa, hocam meslektaşımız, mühendis. Bizim işimiz yatırım. Biz çok iyi konuşmasını beceremeyiz ama iş yapmasını iyi yaparız. Hayatımız proje üretmekle geçti. Projeleri hayata geçirdik. İnsanlarımızın hayatını kolaylaştıran, yaşam kalitesini arttıran çalışmalarda hep beraber olduk. Tabii bütün bu işlerin başarılmasında Cumhurbaşkanımızın liderliği var. Onun dirayeti var. Onun ortaya koyduğu vizyonlar, hedefler bizim için en önemli kaynak oldu ve bu noktalara geldik elhamdülillah. Bugün Türkiye 15 yıl öncesine göre çok daha farklı bir yerde. Çok daha güçlü bir yerde. Sadece bir şey söyleyeyim. Altyapı bakımından
Türkiye, yani hava yolu, deniz yolu, demir yolu, limanlar, internet vesaire, ulaşım, iletişim altyapısı bakımından 2002 yılında dünyada 39. sıradaydı. 2017 yılının sonunda 9. sıraya yükseldi. 15 yılda 30 kademe birden geldi. Yani biz dünyanın ilk 10 ülkesine girmeyi hedefliyoruz. Aslında ulaşım ve iletişim bakımından zaten girmiş vaziyetteyiz. Bugün dünyanın 8. büyük hava yolu şirketi bizde. Avrupa'nın 2. büyük hava yolu şirketi bizde. Dünyanın en büyük havalimanını yapan ülke biziz. Dolayısıyla ülkemizi önemseyelim ve ülkemizle gurur duyalım. İhtiyacımız olan bundan sonra birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz, bayrağımıza, toprağımıza, milletimize, devletimize sahip çıkarak emin adımlarla hem 100. yıl hedeflerimize, hem 2053 vizyonumuza, 2071 vizyonumuza emin adımlarla yürüyeceğiz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bu süreçte bizle beraber yol yürüyen, bu hizmetlerin bugünlere gelmesinde emeği olan bütün arkadaşlarımıza, en alt kademeden en üst kademeye hizmet eden, bizimle aynı hedefe yönelen, aynı heyecanı duyan bütün çalışma arkadaşlarımıza, bakanlıklardaki bakanlarımız ve onların mesai arkadaşlarına, halkım ve milletim adına çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Yeni bir dönem başlıyor. Yeni dönemde Cumhurbaşkanlığı sisteminin ilk hükümetini, bir numaralı hükümetini de Sayın Cumhurbaşkanımız pazartesi günü milletimizle paylaşacak ve böylece yeni dönemi başlatmış olacağız. Bundan sonraki dönemde de tabii başbakanlık gitti ama sorumluluğumuz bitmedi. Ülkeye sorumluluğumuz devam edecek. Ben İzmir milletvekiliyim. En azından seçim bölgemdeki insanların sesi, kulağı ve gözü olmayı sürdüreceğim. Bu duygularla tekrar bu Hatıra Ormanı'nın Başbakanlık Kurumu adına düzenlenen bu ormana katkılarından dolayı bakanımıza ve ekibine teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Yani gördüm, Veysel Hoca bütün bakanları görüyor. Bütün bakanlar Biz hayatta. Arkadaşlar bir dakika. Rahmetli dedem böyle bir şey yapardı.